Salve Zan Spectar, mi estas al Anuloi, mi estas Liviro. Mi estas Fratulino. Oh. Kio casas? Oh, tu filmato? Oh, contraluno. Oh, batalo. Ok, mi pensas che mi povas fari gin. Ci vi certas? Oh, mi certas. Mi usos lì. Ok. Frappo. Ne estas lia nomo. Estas la musica vorto, mi pensas. Oh. Li dansas ancao. Do, li faras prodajoin. Yes. Kai vi devas klopodi. Hore! Mal successis. Ok, ni haltos ĉi tie. Dankon pri rigardo, Spektro. Ok, ni reklopodos. Ah, mi ne saltis. Mi forgesis salti. Ok, ok. Mi posoj. Mi posoj. Mi forgesis salti? Kion vi faris? Mi mal saltis. Mi ne saltis. Ah, mi ne presis la butonon, re! Mi successos. Ok. Kelkfoje. Li aspektas insekte. Eble li estas insekte. Mm. Ho ho! Mojosa. Ĉu tio funkciis? Funkciis. Bona! Ĉu dua prodaĵo? Verŝajne. Ah, estas... pli malfacilan, ho ne. Estas malbona, ke prodaĵo estis la... jam estis la vorto de tago. Yes. Mi glitas. Ega glito. Facila. Por mi, ne por la... Facila? Si diras? Yes. Facile. Ok, ok. Ah! Facile. Haha! Successo! Estas facile por mi, la ludanto, sed ne facile por la prodajanto. Ah, li pensas che mi ne povas fari cizion, che li verŝajne pravas. Oh! Oh. Estas longa prodajo. Longa prodajo. Mi povas fari ĝin. Haha! Sukceso! Unua klopodo! Kaj li kunigas kun ĝi. Kun ni. Interesa! Kaj nun ĉu vi povas elekti vin? Yes, mi pensas. Kiu estas liaj ebloj? Ni rigardu. Liaj potencoj. Iru ĉi tie, mi pensas. Numero 15. Okej. Do, li havas potencon, kaj la alian vorton. Kaj la grafitio. Ni klopodu lin. Danco! Technico. Ni bezonas pli da hojn. Technico. Ah, mi bezonas la... Ah, que si la forton. Papiron. Ne. Fabron. Farbon. For you. Mabuluno. Estas mia. Farbon? Estas mia loco. Haha. Ho. Ili venas el la cielo. El la cielo. Cool. Un momento. Parachutoi. Mi devas recruit. Ah, ili havas pafarkojn. Pafarkojn? Yes. Ne pafarkojn. Ok. Kio estis? Fusiliojn. Estis amuza. Fusiliojn. Ne en ĉi tiu ludo. Ah, kies
kie estas la farbo? Farbo. Farbo. Ĉu ĉi tie? Yes. Glitu. Bona. Okay. Mi ŝatas la muzikon. Super. Yes, mi ŝategas la muzikon en ĉi tiu ludo. Okay. Facila. Okay. Nun ke mi konas kie ke la mapo ekzistas, estas facila. Tio helpas. Yes. Bona. Ĉu vi finis la ĉambron? Yes. Ne. Ah. Mi prenis la butonon. Mojosa rivero. Sed vi devas farbi. Okay. Mi bezonas pli da farbon. En ĉi tie, mi pensas. Bep. Oh, interesa. Loko por prodaĵo, eh? Yes. Ĉu vi volas la bluan farbon? Ĉu ĝi estas pli ega? Yes, ĝi havas multajn da farbon. Oh, mi ekrimarkis siajn. Tia farbo kam farbo numero. Kiom da farbo mi havas? Ĉu kvin aŭ ĉu dekkvar? Dekkvar nun. Okay. Do, retulino. Kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas diskĵokeo. Diskĵokeo, kaj kio estas diskĵokeo en ĉi tiu ludo? La ulo kun la Hararo. Oranĝan buŝon kaj egan hararon kaj vi parolas kiam libero finas nivelojn. Mi estas la diskĵokeo. En la vera mondo diskĵokeoj elektas muzikojn? Yes. Kantojn? Kantojn. Ili ne kantas. Ne, ili elektas la kantojn. Kiam mi ne povas fari ĝin. Do alta. Oh, kio? Mi klopodos lian nune. Oh boy. Du helikopteroj? Yes, ili ne ŝatas min. Mojosa. Nur se mi povas elirigi la helikopterojn. Tio helpos. Fuĝu! Helpus. Du lokoj tie. Kiom da spezoj la registraro perdas sur eksplodaĵojn sur la por geknaboj? Yes. Vi brulas. Yep. Ĉu ekzistas pli rapidan vojon? Verŝajne. Mi ne timas. Eble vi devas kaŝi. Oh ne. Timu. Mi malsukcesis. Okay. Ĉi tio estas bona loko por halti, mi pensas. Do, dankon pri la spektro, kaj ĝis nun renkontos. Adiaŭ! Adiaŭ!